Arika MCA bodi Ibeno basangwa kirangambia mono mugabano ito simbarati akarana mu politinga anche programu ya Ajiry gaiga Ibeno ward aganja neye nere intangani asogosoka kure town gocha abana baito babundisibira computer singincho amaisha lero n'ubugimo bwa lero bwatakirikira umuntu amanye computer. Management ya school ngo nyakirangambia mono betere manager nanchi tinga abana barasomera gaiga ase umutenyo yiga na the surrounding no entry computer bache ba benefit aso umutenyo yomo banyola internet free abana banyegosoma chinga kichiga abana bale inka igo goteba na abana bagosoma ikiagera gaiga Ajiry nere recognized na serikali ande nguruire certificate ekara tu akolire graduation na ande no era bera gaiga ase Marieta ni Ishmael Nyakoni manager ya Ajiry program itanga ntogo wakero mugavano itonga mbiyamo asinge njogo anje program yecha ase ward ya Ibeno ilinda wanafunzi barora banyana kabagosoma. Number 2 wakero mheshimiwa Steve Arika asinge njomo kioye wo anje program eche ilinda wanafunzi be ward ya banyana kabakonyora uyo boy gonde to kotebanga Ajiry ya train ili abasa close to 5200 kulia chake tumutinyo kabere ntobwate graduation ila betale 8 December boy ya Ibeno nela be January next year before wanafunzi bataragende school tokotebya abantu baitonga mbiyamo na asinge ndimwabere mu support program na boy ntutagetenga abasa bange bagende ko babako benefit kando na computer packages ntobwate other trainings like mental health, financial management amangana anda music and talent igotogwa kangambia mono asinge nchimilimo yakorekanire bo igotogwa keraba abalimu baitu abe bago to benefit through this thing ekiagera muna inche no mwanafunzi oyo amabongo chikoba ekiagera nanya kwanda computer bona litangani gokoraki ntagete kumanya computer. Mheshimiwa Steve Arika no mugabano itona reposibarati ase programu hii aso kunyureka walieke kianyori challenge lakini tuwachira program ni nyara yote nchama yabo ni society atlash. Asante sana kanda pasakanda hiyo tokwira ndio mwambito ngambia mana aso kareta project yange gaiga na isu jana tanyara ndo kanya resource ni tumaye gendo to weniro paraso sayo wito wana ase okay tokonyire otore yoturusiri korwe town otore teirange gaiga ese koreta ange project endo nyare ndo konyeka kwa expense project chibasa chinga separa mo abdo tokonyire rigo tokumoira neringambia mon asobora igwa nyasa mokonya tokonya na ndage entre koreta project chinge cho konye bichana dana kwambuka ase kure wodi yetu ngwakero mheshimiwa Steve Arika nambia mono asinge nchatoretere programu nande nimanyite nganguchire gotokonya muna ntu abasaye nande nguchire gotokonya gochumuta oigo ngogenda gwakero mheshimiwa Simbarati agabana itwe president ya MCA unambia mono asinge nchogo twala programu ekurubo songo bochase wodi yetu nande tiga tu appreciate nande muna abasaye na kitogoteba